Glaub ich mal. Mache mer trotzdem platt. Ah, jo. Kenne mer nix. Wär so unfair, wenn mer 6 gege 6 mache würden. Jo, die hätten so gar kee Chance mehr. Angle City. Waiting for players. So, gleich mal die Sniper auspacken. Rauskups. Ah ne, Angel City war wieder hier. Nix Sniper gut. Nee. Ich nemm mal die Schrotflint. So, wo se alle. Ja, die werd do ziemlich effektiv sei im Häuserkampf. Schaue mer mal. Wie geil war denn das eben? Ich bin in den Raum neigeloffe und da hän zwee Gegner gegeneinander gekämpft, also so zwee Grunts. Echt? Gegenseitig geboxt, so inszeniert hat es ausgesehe. Bei mir wollt grad einer kille und da hab ich den weggetötet, da hat er den net geschafft zu töte. Challenge complete? Was für Challenge? Neutralization in progress. Capturing B. We've almost got it. Ah, is ja einer von uns. Bist bei B? Ich auch. Jawohl, direkt am Rechner. Oh, ich bin auch da. I got nothing. Someone get over there. Jawohl. Oh, wow, von drübe ein Sniper. Ja, hab's gesehen. Ach süß, hat sich einer hochgeschliche. Kriegst du? Komm net Na, ich hab ihn kaputt, ich hab ihn gejumpkickt. Huch. Jumpkickt. Ja. Ich hab ihm net 's Genick gebroche, ich hab ihn in die Seit getrete. Bravo is going down. Get over there if you can. Bravo holen sie sich wieder. So, so. Ah, jo. Was wollt ich sage? Hä? Das geht gar net vor. Ey! Gegenüber vom Punkt zum Einnehme. Bam, Double Kill. Egal, ich hab en Double Kill gemacht. Schön mit der Schrotflinte. Hast mich gerecht und is gut. Das is die Hauptsach. So, jetzt schnell wieder hin. Die nehmen se ach grad ei, gell? Charlie is under attack. C. D. We just captured hardpoint Bravo. Boah, ich hab en grad noch gekriegt ewe, de Gegner. Boah, was war das denn? Wieso hab ich den net erwischt? Was hat denn der für eine Waffe? Sieht ja krass aus. Krass. Titan ready. Wo bleibt der, der Dick? Find ich einfach geil, dass der einfach folge kann. Boah. Da is es. Ich hab jetzt schon Critical Damage. Jawohl. Kaputt is er. Zack. Keine halben Sachen hier. Hinten is en Titan. Da war mal en Titan. Ey, wer schießt do? Ha, Kopfschuss. Ah, da is er. Pilot, you're close to a hardpoint. Check your map, it's inside the building. Boah. Reactor Overload. Ah. Pilot, you're approaching Alpha. Watch Zack. Auf zu Alpha. Bin unterwegs. Guck's grad nei zu A. Jo. Guck, ob da einer is, ja. Hab en. Alles klar. mal gut aus. Oh. Scheiße, im Haus direkt is einer drin. Geh hin. Hab en. Gut. I've just lost the connection. Get closer to that terminal. Mit denne los, auf einmal. We just lost Charlie. Hier bei Bravo hin. Ja. We now have control of hardpoint Bravo. Just took control of hardpoint Alpha. Ey, ich glaub's net. Noch 15 HP übrig. Fuck. Ja, mir können's aber noch gewinnen. Noch alles hier. Ja, so en typischer Last Bullet Headshot kriegt ewe. Hereinspaziert. Bravo is under attack. Bravo. Mal wieder. Pilot, you're approaching Bravo. Watch for hostiles. Da, Bravo kannst halt nix ausrichte mit dem Titan irgendwie. Ne. Titan Assist. Yay. Jawohl. I do not like what I'm seeing down there. Oh, ich hab hier die falsche Waffe ausgewählt. From the militia. Now. Oh, das warst ja du, danke. Ja, ich hab durchs Fenster geschosse e bissel. Ich hol Bravo. Almost there. Bypass complete. Now securing hardpoint. Halfway to securing the hardpoint. Och. Bravo's under control. Alles klar, hab. Hardpoints Alpha and Charlie are still open. I need you to get over there and patch us in. Be advised, we're losing the fight, but not by much. Don't underestimate these terrorists. Oh Gott, mit einem Schuss kaputt. Replacement Titan will be ready in 60 seconds. Just took control of hardpoint Alpha. We've got about half of what we need. Keep the pressure on those hardpoints. Be advised, your Selbst gekillt. Pilot, you're approaching Bravo. Watch for hostiles. Hardpoint Bravo is going down. Get over there. Schieß nie auf einen Titan mit dem Raketewerfer, wenn der vor dir steht. Be advised, your replacement Titan will be ready in 15 seconds. Alter. Replacement Titan on. 50%. Halfway to securing Ich hol Bravo zurück. Ja, Bravo zurückgeholt. Gut. Bin bei Charlie. Alter, da blockt mich einer. Alter, was geht denn hier ab? Oh, Titan bei Charlie. Boah! Fuck! Der hat Nahkampf-Kill gemacht. Stand by for Titanfall. Steht der Titan direkt vor mir. Aber er sieht mich zum Glück net. Just lost hardpoint Bravo. Get over there and patch me in. AI mode engaged. Titan auf Follow Mode. Watch for hostiles. Bypass at 25%. Hä? Ah, ich hock auf dem freundlichen Titan. Auf dem Ja. Rücken. Charlie. Alles möglich. Heads up. Hardpoint Bravo's in the building dead ahead. Get in there and find me my terminal. War geil. Ich hab gedacht, es is ein feindlicher gewesen. We just took control of hardpoint Alpha. Boah. Jump Kick. Killing Spree. Boah, fuck. Was passiert denn eigentlich mit dem Titan, wenn man stirbt? Und der auf Follow Mode is? Also, ewe, ich hab meine auf Guarding gestellt gehabt. Der war noch rumgelaufen eben. Ah ja, da is er, meiner. Is ja auch cool. Da muss ich auch Glück haben, dass der noch steht. Alter, meiner hat kaum was abgezogen bekommen, dabei stand er hier bei Bravo, wo die Riesenfläche is. Ja, ich hab einer drauf, ich hab einer drauf. Ich bin grad bei B einnehme. Scheiße. Jawohl. Einer war auf meinem Ricke. Schon wieder? Gibt's doch gar net. Der Wichser. Verdammt mal. Ich bin bei Bravo. Ja, auf dem Dach. Oh, ich auch. Ich geh zu Charlie. Oh, guck mal da rüber mit dem Sprung. Ja, ja. Jawohl, passt. Rechts. Hinter mir. Dach. Boah. Was war denn das? Boah, Titan. Hat mich erwischt. Ah. Knappes Spiel hier. Aber sehr. Approaching Alpha. Watch for hostiles. We're losing Alpha. Ich geh zu Alpha. Geil. You're approaching Alpha. Watch for hostiles. Bin direkt vor C. Jawohl. They're interfering with the signal. Ich hol Alpha. Wow, Nate. Fuck. Das war jetzt immer blöd. Tech 6 to all units. Oh, schon wieder defeated. Fuck. Aber wie knapp wieder. 385, 400. Ja. Haben wir schon mal gehabt, so. Evac point reached. Recommend securing area from enemy forces. Ich bin am Platz. Acknowledged. Stand by for Titanfall. Ey, ich komm da net hoch. Boah, da oben sind eh schon die Feinde. Ich hab noch en Titan geholt. Ich hoff, der macht noch e paar Sache platt. Wo is das Schiff? Muss ganz hoch. Is total behindert. Ja, ich bin grad noch reingekommen, Alter. Ah jo, als Einziger. Ja? Ja, ja, du bist der Einzige, der weggekommen is. Ah jo, ich bin ganz allein drin. Fuck. Dritter. Hopp.